Паспорт райсын, зӕхх кӕнӕ хӕдзарӕн ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын, сывӕллоны скъоламӕ хыгъды бафыссын, ахӕм ӕмӕ ӕндӕр лӕггӕдтӕ райсӕн ис бирӕвӕрсыг центры. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕ нымӕц кӕны фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны бирӕвӕрсыг центртӕ ныридӕгӕн кусынц 8 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ сӕ куысты цы раивта, цавӕр ногдзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмӕ адӕмы цардыл куыд сахаддзысты, уый тыххӕй радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Ныртӕккӕ бирӕвӕрсыг центры райсӕн ис 283 лӕггады. 68 дзы сты федералон, 90 регионалон. 2016 азимӕ абаргӕйӕ республикӕйы цӕрджытӕ центрты цы лӕггӕдтӕ райстой, уыдоны нымӕц дыууӕ хатты фӕфылдӕр. Фидӕны та центрты специалисттӕн сӕ куысты ххуыс кӕндзӕн аразгӕ интеллект. Афтӕмӕй центры архайды хъомыс фӕфылдӕр уыдзӕн. Фӕлтӕрддзинадӕй хъӕздыг кӕныны тыххӕй нӕ республикӕ ӕмгуыст кӕны Ханты-Мансийскы автономон округимӕ. Регион нымад у нымӕцон технологиты рӕзтмӕ гӕсгӕ раззагдӕртӕй иуыл. Ис дзы сӕрмагонд наукон-иртасӕн институт Ханты-Мансийскы ӕмӕ уыдоны руаджы мах дӕр мӕнӕ нӕ информацион технологиты центр нӕ хӕдбар ис ӕмӕ Райдыдтам уыцы куыст. Махӕн не стылдӕр хӕс ӕрмӕст уый нӕу, цӕмӕй хиконд интеллект зона цыдӕр фарстатӕн дзуапп дӕттын. Махӕн ма не стылдӕр хӕс уый у, ӕмӕ Ирыстоны и дыууӕ паддзахадон ӕвзаджы, ӕмӕ цӕмӕй нӕ паддзахадон ӕвзӕгтӕ ӕмбара, иронау дӕр ӕмбара, уырыссагау дӕр ӕмбара, ӕмӕ канд ӕмбаргӕ нӕ, фӕлӕ ма дзуапп дӕр дӕтта, ӕмӕ кӕмӕн куыд ӕнцондӕр у, цӕмӕй афтӕ архайа. Фӕсарӕнтӕм ацӕуынӕн биометрион паспорт райсӕн ныр уыдзӕн ӕнцондӕр. Августы Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг центры фӕзындзӕн криптобиокабинӕ. Техникон фӕрӕзы руаджы 15 минутмӕ сисӕн уыдзӕн къам, ӕнгуылдзты фӕдтӕ ӕмӕ ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын. Ацы хӕс баххӕст кӕныныл ӕнгомӕй кусынц мидхъуыддӕгты министрадимӕ. Ног паспорттӕн цы ӕрмӕджытӕ хъӕуы, уыдон айтагъд минутӕй фылдӕр дзы нӕ хъӕудзӕн иу адӕймагӕн. Ӕмӕ-иу ын йӕ хуыздӕр сисдзыстӕм, уымӕй уӕлдай йӕ ӕнгуылдзы фӕдтӕ, цӕмӕй уыцы паспорт райса. 15 минутӕй фылдӕр нӕ зӕрдыл и, мӕ йӕхи-иу сайты уылты чи ныффысса ӕви сӕрмагонд колл-центры уылты, уый 15 минутӕй фылдӕр йӕ рӕстӕг нӕ хардз кӕндзӕн, ӕмӕ йӕ абарут, адӕм-иу бонгай лӕууыдысты рады, ныр та 15 минуты. Ӕмӕ уыцы криптобиокабинӕ кӕд йӕ ахадындзинад равдиса, уӕд махӕн нӕ пълӕнтты дарддӕр йӕ апарахат кӕнын ӕмӕ кӕм йе мфыцы, алы филиалы дӕр сывӕрын. Бирӕвӕрсыг центры лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕппынӕдзух управленийы сӕ цӕст дарынц. Разыйӕ чи нӕ баззад, уыдоны бон сӕ хъаст ныууадзын у сӕрмагонд уӕлӕфтуанӕй спайдагӕнгӕйӕ, госуслуги жалобы, зӕгъгӕ. Фыцы бынтон арӕзт нӕу ӕмӕ бынтон сӕрӕн нӕу цыдӕр фӕзилӕнты, мах уый дӕр ӕмбарӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзӕр къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр ӕййафӕм. Уыцы къуылымпыдзинӕдтӕм нын адӕм кӕм ӕргомӕй фӕзӕгъынц, кӕм мах нӕхӕдӕг курдиат рахӕссӕм паддзахадон лӕггӕдты порталы сӕрмагонд хай ис, кӕцыйы райсӕн ӕмӕ дзы йе ныффыссӕн цыфӕнды хъаст бакӕнын. МФЦ-йӕ райдайы ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕй фӕуы. Мадӕм уыцы куыст куы кӕниккой ӕмӕ нын куы амониккой лӕмбынӕг, мӕнӕ уыцы хабӕртты уӕ куыст бынтон зӕрдӕмӕдзӕугӕ нӕу, зӕгъгӕ, уым та уӕ цӕрӕнбон бирӕ, уӕд махӕн дӕр ӕнцондӕр уаид, уымӕн ӕмӕ нӕ рӕдыд кӕм уынӕм, уымӕй раст кӕниккам. Адӕмы курдиӕттӕ фӕзынынц сӕрмагонд картӕйыл. Йӕ цӕстӕм дары куыд республикӕйы сӕргълӕууӕг, афтӕ Уӕрӕсейы президент дӕр. Уӕдӕ сӕ куысты сӕйраг хӕс управленийы специалисттӕн у адӕмимӕ кусын, ӕмӕ йӕм се ргом уӕлдай бӕстон здахдзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.